Toqayğa yazan Hamdi Giraybay. Ey türk, tatar dünyasına şavle saçqan Toqay! Qara halqqa ana tilmen haq yolun açqan Toqay! Derdimiz, arzumıznı cırlağan, aytqan Toqay! Bek vaqıtsız gülday solıp aslına qaytqan Toqay! Toqay, seniñ qıymetiñni savlığıñda bilmedik. Sen biz içün can talaşqan, cırladıñ da sızladıñ. Taliy seni horlağanda közyaşıñnı silmedik. Tek başıña, öz başıña taqdiriñe tiş qayradıñ. Niçün, Toqay, aramızda tañ atqance qalmadıñ? Niçün, Toqay, qalıp kene yolbaşçımız olmadıñ? Bugün matem tutamız, eşitalmay sözüñni, Yoqluğıñnı bek duyamız, hatırlaymız özüñni. Ustamız, çolpanımız, sen başımızsıñ, Toqay! Yol kösterdiñ yaşlıqta sen o oğursız künlerde. Biz çıraqday kördik seni bir qaranlıq künlerde. Bugün kene ocamızsıñ, yolbaşçımızsıñ, Toqay! Dertli Toqay, muñlu Toqay, ömrü qısqa caş Toqay! Halqçı, edip, şairler ordusına baş Toqay! Sensiñ, Toqay, qalbimizde yurt süygüsin yaratqan. Sensiñ, Toqay, bugün bizni qara halqqa qaratqan. İnan, Toqay, bugün bu halq küçün aldı qoluna. Taliy çıqıp, toqtalmaz endi onıñ yoluna. Baqırğanıñ, çaqırğanıñ seniñ nafile ketmedi. Ah, ne yazıq, köralmadıñ, ömrüñ vefa etmedi. Ürmet saña, türk-tatarnıñ sayıp süygen Toqayı! Aqiqatqa, aqqa bola canıp küygen Toqayı! Tarihımız bayram etsin, közaydınlar yaşasın. Senday şair yetiştirdi, Toqayımız yaşasın. 13 Nisan 1900.